Ихыркәшоуп аусура мшқәа, иҟаҳҵап аихшьаалақәа. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Есыҽны адунеи аҿы имҩаԥысуеит еиуеиԥшым ахҭысқәа, аполитикатә еибарххарақәа инадыркны аартра ҿыцқәа рҟынӡа. Есыҽны иҭыҵуеит ажәабжьқәа. Ҳара ҳдырраҭара ахықәкы урҭ ажәабжьқәа инархыҳәҳәо алкаа ҟаҵароуп. Иара убас ахҭысқәа анализ рзура, уи азы аекспертцәа радыԥхьалара. Амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа рыхҳәаадагьы, егьырҭ инарылукааша атемақәа рыԥшаара. Ҳалагап. Уажәы иааркьаҿны уахатәи ҳапрограмма атемақәак. Амчыбжь ахҳәаа, ииасыз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны, акыр шәеиҩшәыжьызҭгьы еиҭашәгәалаҳаршәоит. Иԥшьоу Ураза Баирам аԥсылманцәа ирыдиныҳәалеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба. Аԥсны арбџьармчқәа рархив аҿы иҵәахуп аибашьра иадҳәало адокументқәа реиҳарак. Урҭ аус рыдуланы ацифрахь риагара гәҭакыс ирымоуп иақәнаго ацхыраара роур адырраҭара анҵамҭа ҷыда. Мшаԥымза 2 рзы имҩаԥысуеит атәыла ахадас иалху иҭоубашьҭаҵара ацеремониа. Уи аҽны иазԥхьагәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа дырзааҭгылеит Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиа. Хәажәкырамза 30 рзы еимшироуп атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ аинрал-полковник Беслан Ҵәыџьба. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳҭыжьымҭаҿы. Шәҳазҿлымҳаз. Ари амчыбжь азы ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз ахҭыс хадақәа, ажәабжьқәа рыхҳәаа ааркьаҿны. 30 миллион мааҭ аҭаххоит аӡи ариҵахь ицо амҩа аиҭашьақәыргыларазы. Иара абгеит хәажәкырамза 15-16 рууха. Абри атәы атәыла ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба изеиҭеиҳәеит амилаҭ парк аиҳабы Адамыр Багаҭелиа. Амҩа ҩ-цәаҳәак рыла ишьақәгылоу, цәаҳәак амҩа анысра ҟалоит, аха ашәарҭара ӷәӷәацоуп. Абри амҩа хәҭабгар иҿахҵәоит ауадҳареи амашьынақәа ргыларҭеи, аҳәынҭдачеи ҳара ҳфымца еихшарҭеи, ҳкоммуналтә усбарҭақәеи рахь анеира, иҳәеит Багаҭелиа. Ашәарҭара зцу амҩахәҭа аркӡам, аха иахәҭоу адыргақәа рыла икәыршоуп. Гәынба адҵа ҟаиҵеит акурорттә аамҭа ааиаанӡа азҵаара рыӡбарц. Аԥсны амчратә усбарҭақәа рассоциациа аԥҵан ари амчыбжь азы. Уи аилазаара иалоуп атәылахьчара аминистрра, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура, аҳәынҭқарра ахьчаратә маҵзура, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра рхаҭарнакцәа. Аиҿкаара хықәкыс иамоуп ашәарҭадаратә мчрақәеи азинхьчаратә усбарҭақәеи рыгәра рго аҟаҵара. Хәажәкырамза 26 рзы Аԥсни Урыстәылеи рҵарадыррақәа рминистрцәа Инал Габлиеи Сергеи Кравцови аусмҩаԥгатәқәа рыхсаала иалацәажәеит аҵарадырра аусхк аҿы аусеицура аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аиԥылара иалахәыз шықәсы рацәала аусеицуразы амеморандум ахархәара иалацәажәеит. Еиҳараӡакгьы ахшыҩзышьҭра азун арҵаҩцәа ацхыраара рыҭара, ахәыҷқәа рыԥсшьара аиҿкаара, аҵаҩцәа рҵага шәҟәылара еиқәыршәара. Ҳреспубликаҿы изакәанымкәа ажрақәа мҩаԥызго рганахьала азакәан рӷәӷәахоит, азакәан апроект азырхианы Жәлар Реизарахь инарышьҭуеит. Абри аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба ихантәаҩрала хәажәкыра 27 рзы имҩаԥысыз аилатәараҿы. Аԥсны иамоуп ибеиоу археологиатә ҭынха. Изакәанымкәа ажрақәа мҩаԥганы зыхә ҳараку аԥшаахқәа рыҭира знапы алаку маҷҩым. Уи аанкыларазы зегь ҳахшыҩ еилаҵаны ԥхьаҟатәи ҳшьаҿақәа ҳрызхәыцыр ауп ҳәа азгәеиҭеит Делба. У нас в этой сфере не всё ещё до конца урегулировано со стороны государства, и есть даже факты такие, которые приводят к очень печальным событиям. Нелегальная деятельность по поиску артефактов, археологических объектов, абсолютно не имея на то государственное разрешение. В отдельных случаях есть и другие у нас факты, когда добытые таким незаконным путём артефакты и продаются, причём они вывозятся за пределы нашей страны. Вот. На мой взгляд, этим вопросом надо более предметно нам всем позаниматься, но прежде чем начать это, нужно, на мой взгляд, общую концепцию проработать нам, правовую среду. Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа алкаа ҟанаҵеит Жәлар Реизара адепутат Адгәыр Ҳаразиа ихымҩаԥгашьаҿы ацәгьоуратә ҟазшьа ыҟоуп ҳәа зыӡбахә ҳәоу Аԥсны ашьаус закәанеидкыла ахәҭаҷ аҿы иазԥхьагәаҭоу ацәгьоурақәа роуп изакәанымкәа абџьар аахәара, аӡә ииҭара, аҭира, аҵәахра, амҩангара, мамзаргьы аныҟәгара. Абри атәы аанацҳауеит аӡбарҭа апресс-маҵзура. 2024 шықәса ԥхынҷкәын мза 19 рзы Аԥсны апарламент аҿы иҟалаз ахысра иахҟьаны адепутат Вахтанг Гәаланӡиа дҭахеит. Адепутат адепутат Кан Кәарҷиа дхәын. Ауаҩшьра ҟаиҵеит ҳәа гәҩарас ирымоу Адгәыр Ҳаразиа дыбналеит. Иԥшаара рылаҳәоуп. Ԥхынҷкәын 21 рзы имҩаԥгаз аилатәараҿы адепутатцәа зегьы еицҿакны рыбжьы рҭиит Ҳаразиа иламкьысразы азин ихыхзарц. Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба дидикылеит Урыстәыла аҳәынҭқарратә кинофонд адиректор хада Денис Аксионов. Делба Аԥсны иамоу афонд шыҭбаауаз гәеиҭеит, еиуеиԥшым ашәышықәсақәа ирыҵаркуа зеиԥшыҟам аҭыхымҭақәа шыҵәаху, урҭ зегьы ацифрахь риагара шырҭаху. Аиԥылараҿы иалацәажәеит аусеицура аплан. Аксионов Аԥснытәи астудентцәа Урыстәыла аҳәынҭқарра акинофонд аҿы рԥышәа еиздырҳарц ааԥхьара риҭеит. Москватәи жәларбжьаратәи архивтә кинофестиваль рхы аладырхәырц рыдигалеит, иара убасгьы ажәалагала ҟаиҵеит афестиваль амшқәа руак Аԥсны имҩаԥгахарц. Акино аусхк аҟны аусеицура азҵаарақәа ирылацәажәеит иара убасгьы Аԥсны акультура аминистр инапынҵақәа назыгӡо Динара Смырԥҳаи Урыстәыла аҳәынҭқарратә кинофонд адиректор хада Денис Аксионови афонд ахаҭарнак Александра Гапоновеи. Дара иара убасгьы иазааҭгылеит ареспубликаҿы акиноҭҵаара ацентр аартра. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ҳазҭоу ашықәс хәажәкырамзазы ҳтәыла арбџьар мчқәа разыҟаҵара аихшьаалақәа ҟарҵеит. Иазгәаҭан ари амза иалагӡаны 20 инареиҳаны аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкааз, урҭ рахьтә арратә зыҟаҵарақәа быжьба. Аилатәара иалахәын аусбарҭақәа реиҳабацәеи аҟәшақәа ркомандирцәеи. Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҵаҩы Нестор Ҭарба ателеолимпиада «Умницы и умники» даиааит. Аицлабра атема: аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ажәытәӡатәи аамҭақәа раахыс. Аԥсны аҵара аминистрра ԥшьышықәса ҵуеит ателеолимпиада алахәхаразы ашкол хәыҷқәа азыҟарҵоижьҭеи. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба аԥсылманцәа иԥшьоу Ураза Баирам рыдиныҳәалеит. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аԥсны иқәынхо аԥсылманцәа, аҳәаанырцә аԥсылман тәылақәа рҟны инхо ҳџьынџьуаа зегьы Ураза Баирам ныҳәа. Иԥшьоу Рамадан мзазы ихыркәшахо ачгара ныҳәа адинхаҵаҩцәа доуҳала аизҳарахь ихьанарԥшуеит. Доуҳала ацқьара, агәыҳалалра, арыцҳаибашьара, бзиа аибабара, аихаҵгылара иасимволны иҟоуп. Аԥсны еснагь ган рацәала еиларсу аконфессиатә динхаҵара ныҟәнагон, еиуеиԥшым адинхаҵарақәа змаз ажәлар ҳаҭыреиқәҵарыла еизнеиуан. Агәра згоит Ураза Баирам аныҳәа лашазы ҳтәыла аԥсылманцәа, ҳашьцәа, аҳәаанырцә инхо, ҳазшаз ишиҳәо Аԥсны аизҳазыӷьара, ҭынч нхара ыҟазарц, аҳәоит адныҳәалараҿы. Аԥсны арбџьармчқәа рархив аҟны иҵәахуп хәы змам аҭоурыхтә материалқәа. Урҭ реиқәырхареи аус рыдулареи араҟа иазааԥсоит акыр шықәса раахыс аусзуҩцәа. Архив аҟны иҟоуп ашәышықәсқәа зхыҵуа аматериалқәа. Иара анапхгара рҿаԥхьа адҵақәа ируакуп ашәҟәқәа зегьы ацифрахь риагара. Ҳҭыхратә гәыԥ архив аусура иацклаԥшуан. Шәахәаԥш иаздырхиаз анҵамҭа. Аԥсны ар аруаа 1141–45 шықәсқәеи Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи рҭоурых зҳәо ашәҟәқәа зегьы еиқәырханы иҵәахуп Аԥсны атәылахьчара аминистрра архив аҿы. Арбџьармчқәа рархив атәылахьчара аминистрра аҟны аԥҵара еиҿкаан Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазы. Усҟан архив иаҭаз адокументқәа шьаҭас иаиуит иахьатәи ар рархивтә фонд. Акыр шықәсқәа ирылагӡан ари аусбарҭа еиуеиԥшым аетапқәа ирхысит, ахыбра ахьыҟоу еиҭашьақәыргылан, аҭагылазаашьа рзаԥҵан аусуразы. Иахьа ҳҭагылазаашьа зеиԥшроу убасоуп. Архив, аҳәынҭқар арратә архив структураҵас ишьақәгылт. Иамоу акәамаҵамақәа, ихадароу аусқәа зегьы-зегьы, нас, ауаа ирбоит, ауаа ираҳауеит, ара имаӡоу ҳәагьы ҳамаӡам. Ну, имаӡоу сԥаҟам, аха ауаа рус аҿы ҳамаӡам. Агьырахь, нас, ҳара абра 2009 шықәсазы архивҵас иаԥырҵеит. Уаанӡа, нас, абри аҭоурых уалацәажәозар, ҳаибашьра анцоз, Владислав Григорьевич, Григори-иԥа Арӡынба ԥсаҭа шкәакәа, ибзоурала, иара иаԥшьгамҭала иҟарҵеит ари атәылахьчара аминистрраҿы отдел, ҭоурыхтә отдел ҟарҵеит. Уи уаназхәыцлак иубоит, даара уаҵәтәи аԥсҭазаара дзазхәыцуаз. Убри инаркны ишьақәгыло иаауеит, иахьанӡа иааит. Атәылахьчара аминистр иаҵанакуа аструктура рышҟа адҵа ҟаиҵеит Аԥсны акомандаҟаҵаҩ хада Владислав Григори-иԥа қьаадс ирымоу зегьы аибашьра иазкны архив иарҭаразы. Убри инаркны иалагеит ақьаадқәа реизгара. Нас ара фонд гәаҳҭозар, афондқәа рацәоуп иҳамоу, имаӡоу афондқәа ыҟоуп, имаӡам афондқәа ыҟоуп. Абарҭ аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа ицоз адокументқәа, уи аамышьҭахь иҟарҵаз адокументқәа роуп изшьақәгылоу архив. Анаҩс архивтә усбарҭа инанагӡоз аусқәа рымҽхак аҽарҭбааит. Уажәы аусбарҭаҿы иҟоу архивтә шәҟәқәа еиҭагәарҭоит, еихыршьаалоит иаҵанакуа аамҭа иақәыршәаны. Анаҩс акомпиутер иҭаргалоит. Араҟа иҵәахуп Аԥсны атәылахьчара аминистрреи аштаб хадеи русԥҟақәеи рыдҵақәеи. Ари аусбарҭаҿоуп иахьышьҭоу аибашьра иалахәыз ахәрақәа зауз, иҭахаз зыршаҳаҭуа архивтә шәҟәқәа. Ҳаибашьра иалахәыз ара изыршаҳаҭуа ақьаадқәа раҳҭоит. Уи аибашьра дзалахәыз ахәра имоума, иҭахаз аҭаацәа, анацәа, абацәа ақьаадқәа анырҭаху ауп, рхәыҷқәа, убарҭ рызегьы абра иадҵаалоит. Нас егьыс астудентцәа анааиуа ыҟоуп. Ара иҳамоуп ҳарҭ абри ақьаадқәа зегьы, ахәра зауз, ҳаибашьра анцоз, уи аамышьҭахь аибашьцәа зегьы рсиақәа, амыргыларатә афронт ашҟа иҟазма, арахь иҟазма, зегьы-зегьы рсиақәа, урҭ зегьы еилырганы акомпиутертә версиа ҳазырҳәо ала иҟаҵаны иҟоуп. Ҳазҭоу ашықәс инаркны аштат хәыҷык иацҳҵеит. Аус руеит аҿар, абарҭ акомпиутертә технологиа иаҵанакуаз аспециалист бзиа аусура далагт. Егьыс аус зуа ҳамоуп аҿар. Уажәы иҿыцны иацҳҵаз аҭоурыхҭҵааҩ ҳәа аштат ааҳартит, убра аҭоурыхҭҵаара адоктор Авиӡба Аслан Фазлыба-иԥа абра аусура далагт. Агәаанагара сымоуп, хәыҷык иациҵап ҳәа. Ара ишьҭоу аҭоурыхтә материалқәа аус рыдуланы, еиқәырханы иааргеит иахьа уажәраанӡа. Аха ишдыру еиԥш, акыр шықәса зхыҵуа аҩырақәа бжьысыр ауеит. Уи анаҩстәи абиԥарақәа ирзынхарц азы иаҭахуп ацифрахь аиагара. Араҟа ихымԥадатәиуп аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара. Абас еиԥш иҟоу архивтә ҩырақәа ацифрахь ииагамзар, аамҭа цар, ибжьаӡыр алшоит. Иҳаҩсыз ашәышықәса аҟынтәи ақьаадқәа ыҟоуп. Убарҭ ушьҭа иԥхасҭахоит, убарҭ рызегьы еигатәуп даҽа формак ашҟа. Зегьы, иахьӡи, изԥарҳәо, ацифра ашҟа еигатәуп. Ара иаҭаху аматериалтә ҭагылазаашьа аиҿкаароуп. Уи нас, уи сара аӡәы ихароуп сҳәаӡом, избанзар аҭагылазаашьа аҳәынҭқарраҿ иахьа убас аҭагылазаашьа ыҟоуп. Ачымазаҩцәа ҟалеит, анак ҟалеит, ара, иахьӡи, аԥсабара рыцҳарақәа аныҟоу ыҟоуп, абарҭ зегьы аҳәынҭқарра, нас аԥара, ҳекономика аҭагылазаашьа ибзианы иаадыруеит, аха оборудование ҳәа ҳазҿу ахәгьы нас имариаӡам, аха уи нас ҳалгар, уи џьаргьы иаагаӡом, ара инхоит, уи аҳәынҭқарра иахәоит зегьы. Анцәа бзиара ҟаиҵа, рыцҳарак ҟаларгьы изҭоу адиск аашьҭыхны, уи даҽаџьара иҵәахуеит, нас уи иҟоуҵаша рацәоуп, аус зуа аколлектив рус рдыруеит. Наҟынтә аӡәгьы даагатәӡам, иҟаҵатәу деирдыруеит, иахьыҟарҵо рдыруеит, азнеишьа рдыруеит, аха излаҟарҵо рыҭатәуп. Лариса Ԥсардиа 15 шықәса ҵуеит архив дазааԥсоуижьҭеи. Имариоу ус ыҟам, аха хәы змам абӷьыцқәа реиҭашьақәыргылареи, урҭ ишахәҭоу реиқәыршәареи иацуп даҽа ҭакԥхықәрак. Ауаҩы инапы злаку бзиа ианибо, акгьы дахәаԥшӡом, иибо аџьабаагьы дарааԥсаӡом. Каждый документ я принимаю, каждый инвентаризирую, ставлю на места по фондам, по делам. Сейчас, конечно, документы сдают в очень хорошем состоянии. Ну, когда послевоенные годы, вы сами знаете, как это было всё сложно. И то мы постарались собрать все документы, которые тогда сохранились. Мы их вытаскивали из каких-то подвалов, где они валялись чуть ли не на воде. Мы всё это приводили в порядок, вот, как могли, как бы, вот вы сами видите, в каком они щас состоянии. Аусбарҭаҿы еиқәыршәаны ирымоуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазы ахәрақәа зауз аветеранцәа рмедицинатә шәҟәқәа. Иҳәатәуп, аибашьра аан ахәра зауз аветеранцәа рышәҟәқәа рышьақәыргылара ус ишымариамыз. Уи зыхҟьаз амедицинатә цхыраара зырҭоз зегьы ашәҟәы иҭаргалартә аҭагылазаашьа ахьыҟамыз ауп. В основном в этом кабинете у меня собраны периода 92-го, ну, Отечественной войны народа Абхазии, 92-го, 93-го годов. Сперва изначально у нас был собран вот тот материал, который там на стеллажах. То есть это были выписки с ранениями на бойцов наших, прошедших войну. А потом мы решили искать основания этим документам. Естественно, они не в таком виде были собраны. Это были старые истории болезни. Если вот показывать вам конкретно, можно будет вот так даже раскрыть их, показать, насколько они. Правда, благо, что они хранились там. Вот они в таком формате нам выдали, прямо пачками в завязку были поданы нам. потом мы на каждую одели такую папочку, чтобы сохранять эту информацию. И по госпиталям мы её уже сами сформировали. Вот смотрите, здесь вот у нас Гагрский госпиталь, информация собрана. Где-то около 7000 историй болезни у нас собрано. И идёт вот Афонский, здесь уже Тҟәарчал. Есть такие просто собранные отдельно тоже истории болезни. И журналы полевых госпиталей, которые были на Восточном фронте. До того, как бойцы поступали в Ткварчельский госпиталь, принимались в полевых госпиталях. Это вот Члоуский госпиталь, Джигертский госпиталь был, Мокский был полевой госпиталь, тоже они первую помощь оказывали и поглубже дальше отправляли. Если совсем сложности, уже они поступали в Ткварчельский госпиталь. И вот сюда тоже Гудаутский тоже госпиталь у нас есть. Это уже западная часть. Вот Гагра, Афон и Пицунда тоже работала, тоже принимала легко раненых. Ну вот этот сбор материала, который мы осуществляли, старались собрать весь материал, сохранить его, сохраняем по сей день. Во-первых, это в помощь нашим ветеранам войны. И это наша история. Хотелось бы, чтобы молодёжь на этом воспитывалась, конечно. Патриотизм наших бойцов, чтобы ярко освещалось, показывалось. Всё это у нас перенесено на электронные носители, и мы не копаемся каждый раз при обращении бойца, что надо искать, и всё. У нас всё это уже внесено в компьютер, в базу данных, и стараемся очень быстро обслуживать ветеранов нашей войны. Ара убасгьы иҟоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи асовет аамҭазы атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы ицоз аибашьрақәеи егьырҭ ахҭысқәеи ирылахәыз зну архивтә шәҟәқәа. Ара араионқәа зегьы ирыҵаркуеит. Иара убас иҳамоуп Афганистан иҟаз, Чернобыль иҟаз, Иапониа, Венгриа, иадҵаало рацәаҩуп. Иара убас авоенкоматқәа иҳарҭоит аучет ианықәырхлак ақьаадқәа, атәанчара ицо, ҳа ҳахь иадҵаало рацәаҩуп, убри астаж аҳасабала иргоит, апенсиа анаҟарҵома, атәанчахәахьы ианцо рхы иадырхәоит. Ақьаадқәа ус рыдаҳулоит, иҳарҿыцуеит, акомпиутер иҭаҳгалоит зегьы, избанзар дара ажәхьеит, ианаауртлак иԥыжәжәақәо ақьаадқәа ҳԥылоит ирацәаны, ҳара иҳамоуп алшара ара архив аҿы еиқәырханы, ибзианы иҳахьчартә еиԥш, ианаҭаху аԥхарра раҳҭоит, ашора аныҟоу ахьшәашәагақәагь ҳамоуп, нас ибжьымсыртә еиԥш, шаҟа шықәса ҵуа жәбоит арҭ ақьаадқәа еиқәырхо иааргоижьҭеи. Иаҳҳәар ауеит, акарточкақәа арра ицо 1980-тәи ашықәсқәа инадыркны, убырҭгьы хьчаны иахьа уажәраанӡа иааҳгеит. Ари аҟәшаҿоуп аибашьра иалахәыз ажәыларақәа раан иҭахаз рхаҭара шьақәзыргыло ашәҟәқәа ахьышьҭоу. Урҭ шьаҭас иҟаҵаноуп арахь идҵаалауа рымаҵ шыруа. Ҳветеранцәа 1982–1983-тәи ашықәсқәа рааны, урҭ рҭаацәа, дара, насгьы, нас абри награда ҳәа изышьҭоу, убырҭ зауа, убырҭ рқьаадқәа еиқәыршәара иҳадҵаалоит есыҽны, нас абри льготная справка ҳәа изышьҭоу, џьара ианагатәу иахьрымоу есыҽны иаҳзааиуеит. Убырҭ аус рыдаҳулоит, иара убас, хымԥада, аибашьраҿы иҭахаз убарҭ рҭаацәагьы, убарҭ қьаадла реиқәыршәара, рышәҟәқәа еиқәыршәаны рыҭара, убарҭ роуп еиҳаракгьы абри аус дызуло. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архив аусзуҩцәа иахьа ирзаԥҵоу аҭагылазаашьақәа ирхашшаауам. Иҟаҵоу шырацәоугьы, аԥхьаҟа русура еиҳа изырманшәалахаша аҭагылазаашьа шроуа агәра ргоит. Архив ахыбра еиҭашьақәыргылан шықәсқәак раԥхьа аҳәынҭқарра иҟанаҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны. Аиҳабы Валериан Агәмаа иажәақәа рыла, ахыбра актәи аихагылаҿы ақәоурақәа рышьҭахь аӡы аҵалоит, уи иахҟьаны ацәаакыра рацәоуп. Хымԥада, ари иаарласны зыӡбара хәҭоу зҵаароуп. Абра, нас, актәи аихагылаҿы асы ахьӡы абааӡара рацәоуп. Иҟаҵатәуп ахыб аԥхьа, иҟаҵатәуп, ну, зегьы уаҩҵас ишьақәҳмыргылар, уаҵәы ашьҭахь, уаҵәы-уаҵәашьҭахь даҽакала иҟалоит. Шьақәыргылаша, нас, ицәгьахоит, избанзар, уи ақьаадқәа ирԥырхагоуп, адокументқәа ирԥырхагоуп, аус зуа ирԥырхагоуп. Агәабзиара азыҳәангьы уи иԥырхагоуп асы ирызҭаху. Иалшозар, нас, ара џьара гәнылгароуп, џьара акы ааугароуп, џьара қьаадк урҳәозароуп, џьара қьаадк угароуп. Изхысҳәаауа, џьара аҳәынҭқарра изланаиаагагьы ҳамаӡам. Ахатә машьынақәа ишәымаӡам, ҳамаӡам, уигьы ҳамаӡам. Ара шьымҭан уаҩы дааит, ус асааҭ 10 рзы усура ҳалагоит, иахьа хәымҽхан асааҭ 4 рзы, 5 рзы уаҩы дааиуеит. Ҳарҭ ашәа ркны ҳазҭаӡом. Абарҭ зегьы, аӡә Гәдоуҭантә даауеит, аӡә Гагрантә даауеит, аӡә Тҟәарчалнтә, абарҭ рызегь даҽакы урызныҟәар ҟалаӡом. Аха арҭгьы ҳзарплата ианбацуа рҳәоит, уафахәы маҷуп рҳәоит. Абри аӡбатәуп, абри архив ахьчара азыҳәан даара, даара макьана анцәа имчала ус ҳааиуеит. Ара изыхьчо нас аструктурақәа ыҟоуп, ну, вневедомственная охрана ҳәа зырҳәо. Убри иахьчоит, аха уигь макьана, исԥасҳәари, анцәа имчала иахьанӡа абас ҳааиуеит. Аха ара иаҭахуп даҽакала азнеишьа. Ауаҩы дыҟазароуп. Ара џьара машәырк ҟалар ҟалоит, џьара алашара аганахьалоума, даҽакалоума, ауаҩы дыҟазароуп уахгьы-ҽынгьы. Нас абри аус зуа, шәымбои, ҳарҭ зегьы ара арра, ачынуаа ыҟаӡам. Рызегьы как гражданские. Льготақәагьы зызло иарҳәоит, какие-то льготы, ну, макьана иӡбам рацәоуп уи аганахьала, асоциалтә ҭагылазаашьала иӡбам рацәоуп. Аԥхьаҟатәи абиԥарақәа ирзынхаша аҭоурых аиқәырхара знапы алаку аусзуҩцәа иахьа ирылшо зегьы ҟарҵоит уи амырӡразы. Дара агәра ргоит араҟа ишьҭоу архивтә материалқәа иаарласны ацифратә технологиахь ииагахап ҳәа. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Мшаԥы 2 рзы имҩаԥысуеит Аԥсны Ахадас иалху Бадра Гәынба официалла имаҵурахьы инеира иазку аныҳәатә церемониа. Иара аҭоуба шьҭеиҵоит аминистрцәа реилазаара азал ду аҿы. Аҽны иазԥхьагәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа, насгьы уи ахҭыс аҽалархәразы иаауа асасцәа ртәы еиҭеиҳәеит атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиа. Мшаԥымза 2 рзы акрызҵазкуа хҭыс ҟалараны иҟоуп Аԥсны Ахада иҭоуба шьҭаҵара ацеремониа. Убри инамаданы иазԥхьагәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа шәырзааҭгыл, насгьы ҳтәыла иаҭаауа асасцәа роума, иара ахьымҩаԥысуа абас, нас иааизакны иара шыҟало ҳзеиҭашәҳәа. Ну, ишышәҳәаз еиԥш, амза 2 рзы, мшаԥымза, ҳҳәынҭқарра аҟны даара хҭыс хадоуп, хҭыс дууп, ажәлар иарылхыз апрезидент аҭоуба шьҭеиҵоит азал ду аҟны, акабинет министров ирыҵанакуа амҵәыжәҩа аҟны, азал ду аҟны имҩаԥысуеит абри ахҭыс. Нас асасцәа иааз, аиаша шәасҳәап, даара имаҷӡам. Даара имаҷӡам, иарбанзар дасузаалакгьы асас дсасуп. Зегьы ирыхәҭоу ахы ирыҭатәуп, ишахәҭоу ирԥылатәуп, иныҟәгатәуп. Ари аҽныҵәҟьа изааӡом, мышк шьыбжьо иаауеит, аҽны ицогь ҟалап, аха иаанхогьы ыҟоуп, ари амза 1, 2, 3, 4 рҟынӡа абас ицоит асасцәа рԥылареи рымҩаԥгареи. Президент, Урыстәылатәи апрезидент иадминистрациа аҟынтәи актәи ихаҭыԥуаҩ Кириенко даауеит, убри администрациа иадҳәало 10-ҩык ауаа ицны иаауеит, аделегациа даара еиҿкаауп, икәадаӡам, аделегациа бзиа аауеит администрациа аҟынтәи. Уи аамышьҭахь ижәдыруеит, нас ҳашьцәа роуп, Аҩадатәи Уаԥстәылантәи апрезидент даауеит. Агьырахь Урыстәыла угозар, хәыҷык ирхараны салагоит, Ханты-Мансийск аиҳабыра аауеит, Коми ССР аиҳабыра аауеит, Татарстан, Башкортостан, Аҩадатәи Осетиа, Кабардино-Балкариа, Карачаево-Черкесиа, Адыгеиа, нас Краснодарски краи аҟынтәи агубернатор даауеит, Шәачатәи ақалақь аиҳабы даауеит, Республика Крымынтәи асасцәа аауеит, Приднестровская Молдавская Республика ҳәа изышьҭоу, значит, Приднестровиантәи асасцәа аауеит, ақалақьқәа рҟынтәи, значит, Санкт-Петербург, ажәытә Ленинград захьӡыз ақалақь аҟынтәи уа аиҳабыра аауеит, Нижний Новгород аҟынтәи аиҳабыра аауеит, сеидру, аӡәӡәа бжьахазар, уи нас даҽа дыррак ала ишәҳәап, аха исгәалашәо абас еиԥшымкәа ауаа аауеит. Арҭ зегьы ирыхәҭоу адкылара рҭахуп, ишахәҭоу ԥсуаҵас, избанзар, Убри аҽны хҭыс дууп ҳәа зысҳәо убриоуп, адунеи зегьы азҿлымҳауп. Ҳхымҩаԥгашьа, иара аҭоуба шидикыло, апрезидент шыҟоу, зегьы инаркны акәамаҵамақәа, ари аҳәынҭқарра ду ыҟаӡам, аҳәынҭқарра хәыҷы ыҟаӡам, дасу аҳәынҭқарра ишахәҭоу имҩаԥаҳгароуп. Алхрақәа рахь даара зҿлымҳара рыманы ҳәа нарцәтәи анаԥшыҩцәа. Уажәы аҭоуба ашьҭаҵара ацеремониа ахьгьы азҿлымҳара аадырԥшит ишеилыскааз ала. Ҳәа нарцәтәи атәылақәа рхаҭарнакцәа. Агәаҳәара зманы зхала иаар зҭаху рацәаҩума? Абри аҩыза ажәалагала ҟазҵаз ыҟоума? Абри ацеремониа шымҩаԥысуа ҳахәаԥшуеит ҳәа. Шәасҳәоит, ҳара нас атәым ҳәынҭқаррақәа ҳазхазҵаз аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи апосольствахь иҳашьҭит ааԥхьара. Уи нас Сириа, Никарагуа, Венесуела. Ну, ироуит, макьана аҭак уаҵәы иҳарҭаргьы ауеит, иахьагьы иҳарҭар ауеит, ус зегьы, нас, ааԥхьара заҳҭаз зегьы ҳарзыԥшуп. Егьирахь, дасу изҭаху, ҳҳәап, абри Аԥсны иҟоу ахҭыс гәырӷьара, ахҭыс иԥшьоу, ахҭыс ныҳәа зхала зырхәы зҭаху аӡәгьы мап ицәаҳкӡом, нас уи ҳара ҳқьабз иаҵанакуеит, ҳлеишәа иаҵанакуеит, дарбанзаалакгьы уажә ҳаӷацәаҵәҟьа иаап ҳәа ҳгәы иаанагом, аха ҳа ҳазҭаху дарбанзаалакгьы бзиала уаабеит ҳәа иаҳҳәоит. Шаҟа рзы иалагои иара ацеремониа ахаҭа, насгьы ажәлар изҭаху ирбарц азыҳәан ишиашоу ицо ефирала иҟалома, ишԥаиҿкаахо? Асааҭ 12 рзы иалагоит аинаугурациа. Аинаугурациа нас иара акәамаҵама амоуп, иара аформа амоуп, ишахәҭоу еиԥш, апрезидент, нас аспикер дааиԥхьоит апрезидент, аҭоуба ашьҭаҵара азыҳәан, апрезидент нас ишахәҭоу дныҩналоит, аҭоуба шьҭаиҵоит, нас аԥсуа бираҟ наргоит, иара апрезидент ихәҭоу аштандартқәа, абираҟ, жәдыруеит, алабашьа, аҟама, аҳәа. Абри зегь неигоит, идикылоит, аспикер ииҭоит, идикылоит, ишахәҭоу абри зегь наигӡоит, убри нахыс, нас, президентуп ҳәа дыԥхьаӡоит, нас аԥсуа гимн ҟалоит, егьиуеит, нас апрезидентгьы еизаз ажәларгьы, иара далызхыз ажәларгьы иажәак-хажәак реиҳәозар акәхап, нас уи нахыс асасцәа ажәа роуеит, асасцәагь цәажәоит, асасцәа рацәаҩуп. Даже 2-2, 3 минуҭк еиҳаны ираҳамҭаргьы, сааҭки бжаки еиҳаны ицоит. Убри азыҳәаны урҭгьы рықәгылара иахьынӡалшо, абри ҳаԥсуара иахьынӡаҵанакуа ала ҳрыҳәаны иҳаркьаҿырц ҳҭахуп. Ҳақәгәыӷуеит 12 рзы иалаго 2-3 рыбжанӡа ҳалгап ҳәа, уи аамышьҭахьы апрезидент икабинет аҟны днеиуеит, абри апрезидентра зшьақәзырӷәӷәо аштандарт, егьи зегьы наган уа иҩнарҵоит, нас уа идикылоит аделегациақәа зегьы. Иахәҭоуп ҳәа изыҳәатәу зегьы узраҳәаӡом. Асасцәа рацәахеит, асас имацара дааӡом, уи ацхырааҩ дицуп, уи нас ихатә ҭыԥ аныҟәызго дицуп, значит, шԥашәасҳәари, амаӡаныҟәгаҩцәа ицуп, урҭ аӡәы мацара даауазар, хҩык, ԥшьҩык, хәҩык идҳәалоуп, урҭ зегь сасцәоуп ҳа ҳзыҳәан, урҭ зегь ҳартәароуп дасу, иара иҭыԥ роуп, аҭыԥқәа убри азыҳәан имаҷхеит, изахәҭоу зегьы ирмоуӡеит, аха убри ихаҳарҭәарц азыҳәаны ишиашоу ефир ҟалоит. Ҳахьӡо сыздырам, ҳахьымӡо, аха адәаҟны аекрангьы ҳаргыларц ҳҭахуп, абри ахҭыс шымҩаԥысуа, аха ауаҩы нас уа дақәымшәазаргьы, ҭынч ашьшьыҳәа иҩны дтәаны телевизорла ибоит, иарбан шьаҿоу ахы инаркны ашьапаҟынӡа ишымҩаԥгахо, ишыҟало. Ну, иахьынӡаҳалшо, абри ауаа еиҳа ирбартә еиԥш, иҳалшо зегьы атехника ҳхы иархәаны иҟаҳҵарц ҳҭахуп. Абыржәтәи аминуҭ азыҳәан ишәҳәар ауама, зегь хиоуп аинаугурациа ибзианы имҩаԥысырц азыҳәан ҳәа? Ҳара ҳахиоуп. Ҳахиоуп, зегь рыла, сгәы иаанагоит, ишахәҭоу иԥшӡаны имҩаԥаҳгап ҳәа. Избанзар, еиҭахгьы шәасҳәоит, абри еиҿызкаауа зегьы аԥышәа змоу роуп, инаугурациақәа хԥа-ԥшьба мҩаԥызгахьоу ыҟоуп, нас егьырҭ зегьы ишымҩаԥгаз ҳахәаԥшит, абри анкьа агха ҳәа ыҟам ҳәа уҳәартә иҟаӡам, аха абри зегь ҳазҿлымҳаны иахьынӡалшо, арепетициақәа шәасҳәеит, абри ҳаҿуп, хынтә хԥа мҩаԥаҳгахьеит, ԥшьба, хәба, избанзар, ара абри апрезидент аԥхьатәи ашьаҿа аныҟаиҵо, ҳҳәап, абри аҭоуба шьҭыҵа данцо инаркны адунеи зегьы азҿлымҳауп. Ижәдыруеит, апресса адунеи аҟны зегьы аауеит, иахәаԥшуеит, зегьы ирбоит, убри азыҳәаны ҳаргьы даара ҭакԥхықәрала ҳазнеиуеит. Сеидру ҳманшәалахап ҳәа, ахьымӡӷ ҳамгап ҳәа сгәы иаанагоит. Ари хҭыс маҷӡам аҳәынҭқарра азыҳәан, иаауа асасцәагьы ртәы абыржәы шәалацәажәеит, убри инамаданы ашәарҭадара азҵаара шԥаӡбо? Ну, ари комиссиа шьақәгылоуп ҳәа зшәасҳәаз, ишыҟоу зегьы адгылоуп, ателевидение аиҳабы инаиркны, МВД, Министерство обороны, значит, служба безопасности, ашәарҭадаратә амчқәа зегьынтәаракы иазыҟаҵоуп, рус рдыруеит, иҟаҵатәу рдыруеит. Уи нас амчқәа мчуп, аха ҳара ажәларгьы, аҿар иоума, абырг иоума, дузҵаалакгьы асасцәа ҳҭоуп. Адунеи зегь ҳахәаԥшуеит. Ҳара зегьы идҳарбароуп абра аҳәынҭқарра еиҿызкааз ажәлар рхымҩаԥгашьа шҷыдоу, ишахәҭоу, ишныҟәырго, абри ирымоу ахҭыс пату шақәырҵо, ҳара зегь пату еиқәҵаны, асасцәагь пату рықәҵаны, абри ааҳарԥшроуп ахымҩаԥгашьа. Уи мчыла иузыҟаҵаӡом, уи еилкаарыла иҟазароуп, иахьа еилаҳкаауазар, ҳҳәынҭқарра аҟны ари хҭысуп, ари ҳҭоурыхоуп, ари ҳҭоурых ахьымҩаԥысуа абри аҩыза ахҭыс иҵегьы ҳара хәыҷык даҽакала ҳҽазыҟаҵаны, ҳхымҩаԥгашьагь, ҳцәажәашьагь, амҩа аныҟәарагьы, абри амашьынақәа хәыҷык иӷьаны иныҟәоит, абри зегь хәыҷык иаанкыланы, абри нас, иашаны абарҭ ажәлар аҳәынҭқарра зыхәҭоу роуп, аҳәынҭқарра бзиа еиҿыркааит ҳәа рҳәартә, абри захьӡ аанҳажьыртә еиԥш иҟаҵатәуп. Хәажәкыра 30 рзы, 55 шықәса ихыҵит атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, аинрал-полковник Беслан Ҵәыџьба. Беслан Ҵәыџь 38 шықәса инарзынаԥшуа арраҿы иуалԥшьа наигӡоит, асовет ар данахыс ашьҭахь Аԥсуа гвардиа далалоит, Аџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп, ианашьоуп Леон иорден. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа инадыркны иахьа уажәраанӡа атәылахьчара аминистрраҿы еиуеиԥшым адҵақәа наигӡон. Аҳауахьчаратә архәҭақәа дыркомандаҟаҵаҩын, аԥшыхәра напхгара аиҭон, аибашьра ашьҭахьтәи ахҭысқәа, Кәыдрытәи аиҩхааҿы, Галтәи араион аҿы зегьы дрылахәын. Изныкымкәа арратә парадқәа ркомандаҟаҵаҩы. Ирацәоуп Беслан Андреи-иԥа ихьӡала адныҳәаларақәа. Ашәахьатәи ҳефир аҿы шәахәаԥш аиубилиар изку анҵамҭа. Ажәеинраалоума уҩуа? А? Ажәеинраалақәа уҩуа? Ажәеинраалақәа сыҩӡом. Ушынҵома иара? Ааи, мшынҵоуп. Нас иҟоу иҳауҳәааит, мшынҵаҳан ҳәа умҳәагьы. А? Уабатәиу, иҳауҳәааит. Сара схьанҵхартәуп. Сҵаашьақәа. Уажәы сынхоит Аҟәа. Сыҩнагылоуп азыҳәан арахь. Узыжәлада? Сҷыҷуп. Ҷыҷуп. Уабантәи ушԥааиуа? Сара Аҟәантәи. Ушышаз амҩа? Аҟәа. Группа еиҿкааны. Ԥынгыла ҳәа акрааҵуоу? Ԥынгылара шԥа? Шәҿагылоу амҩан амчқәагьы ҳәа. Амчқәа ҳәа акгьы ыҟаӡамызт, хысҩыцқәак. Хысҩыцқәак. Схысуан, аха уи еибашьроума. Абас иҟан иҳаҩсыз амчыбжь, абзиа рацәан ацәгьа аасҭа, уи ахырхарҭа аанхап ҳәа сгәыӷуеит. Дырҩегь ҳаибабоит амҽыша аҽны, амчыбжь сымалдоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.